khoroksa khoroksa nongkhorwi thangwi BJP o hapkha. Ang khe abo khwnana se muchungya, naina se muchungya. Karon chwng borokno samung je nangjakya. Oroni khoroksa montri, BJP ni khoroksa montri, chwngno sao, Tipra Mothano sao. Norok chwngno kisa chubai, norokni jehetu prarthi kwrwi, vote rinai, BJP no pass khlainai hwnwi, norokni sotro bo CPM, chini sotro bo CPM hwnwi sao. Hwnkhe chwng sakha BJP le chini bondhu buphuru wngkha ba. Hwnkhe sakha chini Chorilamni kwbangma leader, Tipra Mothani kwbangma leader nongkhorwi thangwi prochar khlai tongwio, borok bai kaping ya diba hwnwi samani. A montri sao, abo jotono expire, date laijak, borok bai kuchungya. Chwng bario denda sarkha hinkhe, betalai bungkha hinkhe tamo khlaiba, kwchar kwcharni phuinai, barini men ayang aro phuio, khitar oro. Abo a phuijakno bidot twlangwi, khumjak twlangwi bazaro kari rikha. A denda, a bara chini loni Tipra Mothani je, a kuphung hwnwi nai chwng, phuimani abono twlangwi bere rikha, abo hai se hinwi sao. A montri khoroksa. Haini bagwi chwng uanana nangya. Ar BJP rokno bo ang sana muchungo. Tipra Mothani norok je borok twlangmani, chwng bachai hinkhe khe nohorjak. Chwng bachai hinkhe khe nohoro. Norok a rang tang rwkhe chini a rang bo chwng yang Tipra Mothani phelek. Chini yang meeting tini mic rok chwng rwi tongo. Tei norok tamo salai a khobor bo chwngno leak khlai rw. Sabdan norok bo. Chini borokno hai khe tong tong no wadung wadung khe bebak puja rohorano. Bo jaga toktwi ton. Bo jaga somboso tong, chwng kwrwk kwrwk khobor bo yang tei manwi tongo. Haini bagwi borok bo sabdan wngthung. Borok omo haino chini borokno bul kok sawi nai, bul kok asa swi nai, chwngno twlangwi twlangwi nai gurwi twibai tongo. Abo sao khlai di 25 bosor CPM no khlai kha. CPM ni no swrwngwi nai rok borok tabuk. Swrwngwi nai abo hai khe sobreo. Chwngno borok first class citizen hisabe Tripura tongnani muchungya. Chwngno sob somoi bongni khitungo sobrenani muchungo. O jemon chwng lama rok swnam khe nukjani ba truck rok rogo kaisa manwi khachinai twi phano rwphaikha sobre, tei bo saichung saichung no rini ajak. O Tripura o Tiprasa rokno borok mo hai khe tongnani muchungjago tei tongnani chesta khlaio. Phiyaba hajri takhuk tei bukhuk chwng, chwngno agi man phano tabuk tei manliya. Tangwi Khatung Debbarma MLA wngwi, Umashankar Debbarma MDC wngliya. Karon tabuk chini logi sabo tong? Chini neta sabo? Chini leader sabo? Bubagra. Bubagra tongmani bagwi chwngno borok tei hanong benang khlai manliya. Ani bagwino sob somoi borok masing jora porjonto omo khe kolom twi thaijak. O Maharaj, borok bo bumung khunungo, borok bumung khumano ang khui manliya, abono borok bumung khuinai o phona tamjani khlaino. Yang Tripura o BJP no labra khichiri khlai chiri khlaino se, o central ni Delhi ni neta rok bono twlangwi nogo twlangwi cha kharwi ador khe Bikash song khe masa ma habya. O montri Bikash song, Rampada song khe masa ma habya. Chini raja rok bo mung kutugo, thangwi bo habjago, kok bo sajago. Haini bagwi tangwi Maharaj, bini ama tabuk sori hamya, Rajmata sori hamya, bono bo sajak Maharaj, chwngno bo bar bar sai tongo, bo bini bagwi kunu phano nangya, bo bini bagwi kunu phano nangya, o Tiprasa rok, o chini borok rok, chwng mungsa ya mungsa khlai tlang manya sak, bo santi khe tongya tei kabo kaijakya hwnkha, o jaga chwng buchina nango, chini bagwi se bo hai berai tongo. Chwngno thansa wngya wngya hwnlaio, chwng thansa wngkha, bahut thansa wngkha, 1967 sonni simi chwng andolon khlai thansa wnglainai, thansa wngmani pholno chwng tini ADC mano. A thansa kintu chini tamo jaga dos, chwng thansa besi din tongwi manya. Besi din tongwi manya bagwi chwng tini hai wngo. Chwng besi din tongwi mankha hwnkhe, chwng tini Tipra Motha, chwngni 2021 o vote rwi pass khlai rwi rohorkha, tabuk 26 o hwnkhe no, ei naisimaliya mora rokno hwnwi fail khlai rohorkha hwnkhe, tei kaisa phaiwi BJP phan phaiwi, CPM phan phaiwi, oi sina samung se onek khlaijak, sohorjak, abo tei khlaijak liya. Warok wasir, uto, tani ne tini phaijak ready, chini ne awang mangwi khanani, abo tei chini khe hoi thang sini abo. Amo hai wng thangnai. Chwng thansa tongwi manya besi din. Haini bagwi se chwng joto din porjonto thansa tongwi manya, chwng kunu phan manya. Jesukhan guli logi logi hinwi tongdi, na chakiri manai, na chini manthai mannai, sudu tam mannai, wak rukung phuru, wak bwsa pairwjaknai, twi ranno jora, a chara tona kwrwi hinwi, a pona tisenai, Tiprasarokno bagwi phainai, abo thangya bo, Tiprasarokno bo rwkha hwnjaknai. Abo hai khlai tongjaknai. Chini main tamo nang, chini ha nango. Chwngno kebo kebo sao, o swkango chwng Roman script no, Kokborok no Roman script bai ma swinai hwnwi nai. Chwng andolon khlai phuru, chwng somorthon khlai phuru, BJP ni o jono juta muja ni neta, birud song, jono juta muja se do, borok, jono jati musa ya, jono jati, jono juta muja ni neta birud song chwngno sao. Yakarwi rwkha, yakarwi rwkha. Tabuk le Roman script se phalsu, borok da hano hamjaknai hwnwi. Hwma, hwnkhe ang ma hwnkha bwle, nwng tukhuna thangkha hwnkhe mwkhang suya da phai. Ma, tukhuna thangma se mwkhang suma nukha ta. Hwnkhe tukhuna phaima se mwkhang se sui tong sio, hwma hai se lapha. Tukhuna thangkha bo mwkhang bo susinai, yago susinai, bwkhnai susinai, bebak sukai. Chwng Greater Tipraland sankha mane, chini Kokborok no Bangla bai sitwng, Devanagari bai sitwng, chwng abo yakarwi rohornai hai ja. Abono abo hai khlaijaknai tongkhe chwng aboni bagwi bo andolon ma khlainai. Aboni bagwi bo andolon ma khlainai tei khamo khlainai. Tei chini Tipra Motha tei chwng Tiprasa tongsa porjonto Roman script bai khe chwng kunu dino abono yakar gala choba ma khlainai, chwng jotono logi khe pal kheno ma khlainai. Chini tabuk main chini ha nango, chwngno ha ma rwnai, obono Donpur, Donpur bai Boxonogorni Tiprasarokno ang sai khe phika, a jaga montri chini Tiprasa hamkrai montri, bumung saliya, nogo nogo thangwi nai, thangwi simi pui, norokni tamo nang, rang na nang, wak na nang, ri na nang, adorsho bagan na nang, rubber bagan na nang, je nangmani ano sadi hinwi salo. Ang sai khe phika, teisa phai sung bai kha hinkhe, bono sungdi, o montri no khulumung sungdi. Montri, sa, chwng, nwng rwmani abo rubber bagan phano nalok na hwnwi, chini ha se kwrwi hinkhe, chwng abono kwpalo kai da guri tongnai, hinwi sung. Tei nino thangkha bo, thangkha khe jani jani osubida sabai bai tongwi tongkha, thangwi sai phaikha, mole, ulo phaisino, ulo phaisino, borok prochar khlainani ma phaikha bwla, buno nang, tongna nang, itkitana nang, nini manthaino chwng sanai kha chwng agi, Rano soro songkara tei khaikhe sen bahai nai jini. Haikhe ma rohoro, tono sarai ya, kono khalai ya. Sana bani kho. Ha, hingke wa local, local neta bai hino da. Ei, te bota rai nai thang tong kha, hingke. Ma bo khe kana o. Apa pajama kuphur khum phura o. Kuko nangnai si kung, dak nangnai si kung. Hingke pajama phungya. Timo rong bo ang khe kisa seler. Kuphur khe bathroom rok mekana wng kisa mo hai da sijak ya ba. Abono bwkha le amo haiya do. Bwkha khe norok ni bagwi chini borok ni bagwi kaham no, kaham no uansukgo, nokni bagwi uansukgo, nokni bagwi uansukma uansukma Donpur Boxonogoro norok nokni kok sajak rw no tini paitare tin tare ga logi borok ni tongkha tam swngsa rok thikhinai hinwi nai. Nogo thangwi rimani ya kho. Nokni mairum tairum rok rimani ya kho. Ani bagwi. Dak laimani bisingtwi chwng sikon thana naihinai, bwskangni no naharnai, chwng hamjakmani ma tongnai, chini uansukmani kotor, sakani naharmani kotor wngkha hinkhe chwng bai kisa misa manya bai, anaraso bagan manya bai, a wak rukungjak, poso doctor o twlangwi a BJP rok wak rwmani kwramani, rally o phaikha, satta kaisa ni bisingo thwikha, ulta tei khoroktham se pung, o poso doctor current office gana twlangwi injection rwmani, Bike bo maliya, auto bai ba reserve thap thangjano hwnwi, tei sapta kaisa chana buya, kamna buya, tei buya hwnkha, tei wal botol rinwi, o kumui mon kisa naitung khibi rwdi hwnwi khe khibi rwna rwikhu. Mwnamna rwna wngkha gana, abo hai khe tolwi rwo, haini bagwino chini lokho uddesho kotor wngna wngnai, hai khe chwng nijina niji Hamjakmani tongna nangnai, hingke chwng jagao soknai, tawanani chini bwskango bubagra tongo, bubagra bar bar phai tongo, 26 ni swkang mungsa ya mungsa tei pheno phainai, 26 ni swkang hwndo ta lerjakdi, abo khwnapano mano, khwnao 26 ni swkang no, 2026 ni swkang mungsa ya mungsa ma khlainai, MDC, MLA, EM, norok thik khe tongdi, sabdhan khe tongdi, chwng thik no, abono Maharaj bole. Nijini bwsa Agartala pori tongkha hwnkhe kaham no bui hai drugs chaya. Abo no buino no solo no. Hai hwnwi bo kirijagwi chwngno wanajagwi bo bo rwdi tabuk sida sori hamya kerem wngsukha. Tamni bagwi ba chini bagwi uansukma. Doctor treatment khlaijak kha khe bo datino phirogwi ma phaio. Chwngno hamjakmani bagwi le. O hamjakmung kwrwi hwnkhe o bubagra tini watwi satung manjagwi nai, nwng bai ang bai malaiwi nai, chwng bai joto bai brum malainai pal khe phainai para para habwi chainai tongra khamu. Bo montri wngkhe tabukbo wngwi mano, MP wngkhe tabukbo wngwi mano. Kintu bo wngya. Bo montri wngma bai Tiprasano phiyogwi manya, bo bo sai mano. Bo MP wngma bai Tiprasano mungsa phano rwi manya, khoroksa khoroknwino chakri rwi mano, abo bai Tiprasa mukti manya, abo bo bo sai mano. Haini bagwi bo a jaga a nugo thangya. Kintu aro waisa thangpai kha hinkhe tei phirogwi phai manliya abo. Abo o Abhimanyu no wngkha khainai, Abhimanyu chokro biu khlainai, bwtharjakma hai. A politics o aro habwi thangkha hinkhe bo bo tei phirogwi phai manya.